ma arvan, et see on random vlog, aga võib-olla ei ole. Meil on tõstuki peal patsient, uus projekt. Kes on kunagi näinud, me panime siin uus julge poiss. Ei toiminud? Ei toiminud. Esimene osa on selle. Et me panime selle kokku kunagi siis paar aastat tagasi või? Mingi aasta ikka, kaks umbes. Et Karel sõitis siis võistluseid. Väga hästi sõitsin. Evali võistluseid. Ja ringraja asja sai sõita, värki-särki ja mul talvepill katki jälle ja mul igast mõtted nagu vahetasime siin mootorit ja kõike ja siis ma mõtlesin Simrigi korda. Et pärast viimast meie vampiiro ja kaalat oli ka see, et nii halb on teda liigutada, kõik on nii halvasti. Ja nüüd ma olen kogunud juppe. Mees on pannud auto tõstuki peale. Mis auto sul on GT3? Ma ei tea veel, see mis auto me sealt listist valib pärast. No. Nii, ühesõnaga esimene asi, mis meil probleemiks oli, see oli halvasti liigutatav. Nüüd meil on siin korralikud kästerrattad. Kas nende ratastega saab mööda maja niimoodi ringi liigutada öössel, et naine ei kuule? Jah, põhimõtteliselt. Ja kui sa hästi väiksed roolikeerad ja klappidega võib-olla sõidad automaatkastiga, siis saad mängida ka äkki. No ma ei usu seda automaatkasti juttu. Lähme proovime seda sequentialit või? Nii, lähme vaatame, mis jupid meil on. Põrgu lärmi. Olen siin MT Shopi kataloogist tuhninud, ostnud, vaatanud, laost leidnud asju. Kogu see värk on meil siia laua peale laiali laotatud. Nii, mis see on? Shifter. Pane right mode siis. See on siis, ma ei mäleta, ma ütlen peast, Fanatec Globe Sport mingisugune shifter, mingi 1.5 versioon. Aga kus on pool käigud ja 12 käiku, äkki Banderas tahab mängida seda truck driverit? No siis vahesiduriga, siis saab 14 käiku teha. Ja siis, kui tuleb see pro-klassi mees. Okei, alustame tegelikult sellest. Seda meil see MT Shopis laos. Mosa Racing, mis see siis oli? R9 Direct Drive. Ehk siis me läheme nüüd otse mootori külge, rooliga. Vanasti oli meil mingi Trustmasteri rihmülekandega värk. Sellest räägin pärast lähemalt, kui me seda külge paneme. Sellega on üks hästi pull asi, ma näitan seda. Kas seal pildi peale suhka rool on ka kasvas? Ei, seda rool ei ole siin. Ma võin ka hästi pulli asja näidata pärast. Noh, mis sa näitad? Kohe või? Ma varastan ära su selle. Seda ma tassingi pärast näidata. Seda näitab, mis kui küljes on. Nii, siis on meil Eesti poisi tehtud kässer. Martti Meejar, kes oli vahepeal Facebookis müüs neid. Siis meil on SimMotion, mis oli? SimMagic P1000 pedaalid vist oli. Need on siis nagu päris advanced asjad. Et gaasipedaal, tere. Pidurit nagu jõu käega surudagi. Simba rekkamees tuli. Pidurit jõu käega surudagi. Sidur, nagu päris auto tunne isegi. Kas ma kuulsin õieti, et see pedaal suudab tekitada ringraja sõidus sihukest efekti nagu ABS? See käib üks sihukke asi. Haptik, mingi mootor käib külge. Neid 3 tükki ka panna iga pedaali külge. Ja siis väriseb pedaal ka või? Ja siis on näiteks, et ma ei tea, auto piirasse läheb gaasipedaalid ja asjad hakkad värisema sul kõik ja sidurid, ma ei tea. Ühesõnaga, ma võtsin ühega. Panen pidurile külge. Siis meil siin härra noorem mekaanik Karl on disaininud sihukese roolikinnituse. Oli kõva. Ja siis ta disainis veel ühe asja. Mis on seal? Magus hakkab seda keevitama. See on siis see, kuhu shifter ja kässer mounditakse. Siin pärast näete lõpp-produkti. Ja viimane asi, mis see läheb külge, on siis 3 monitori support. Ja MT Shopis siis lisaks sellele ühele 32 tollisele, mis meil on, läheb veel 2 32 tollist gigabaiti. Ja ega muud ei olegi. Proovime selle projekti lõpetada täna, et me saaks mängida või? Täna on siuke reede õhtu, ei laupäeva õhtu. I challenge you, Dark Father. Mis kell on? Kell on mingi 6 on ju? Ma ei usu elu sees. Kas me saame täna mängida? Ma olen seda Simmi juttu kuulnud. See võtab 2 tundi aega, see reguleerimine, särki-värki. Ma arvan, et see 3 monitori üles seadmine on juba nii raske, et me ei saa sellega täna hakkama. Aga proovime riistvara täna korda saada. Riistad korda? Riistad ajame täna korda. Paneme selle rattad alla ja siis saame sõita niimoodi, et me tõukame ja Karel roolib ja tõmbab kässerit. Ei lähe vastu vist? No need lähevad tegelikult. Vaatame kaugemal vist. Mõõdame sügavus ära. Kui sa tahad drifti sõita, siis saad selle rooliga drifti sõita, et need on päris auto kinnitusega samad kiirkinnitused.
Ehk kui ringrada sõidetakse, siis kasutatakse seda rooli ja kui drifti sõidetakse, siis võetakse Martini autost rool ära ja Martin drifti sõitma päris elus ei saa minna, sellepärast rool on Simi küljes. Ja tahad näha või? Et ühele võistlusele minnes see jääbki Simrigi külge ja sul pole rooli kaasas. Mõtle, kui käpas mul see rool on. Nii kodune nagu. Tegelikult mul on see plaan uueks soojaks uus rool panna, sest see on läbi oma tegelikult. Vaata teda. Keegi on roolinud sinna. Panid koleta selle peale katte igaks juhuks. Magnus vist pani. Siit vaata lahti kõik. See on samet on ära kulunud või mis see on. Keegi lasi siia kunagi relakaga sisse. Ma olen 2 hooaega rääkinud, meil rooli katel vaja ja Martin võis kotist välja, et kuule, meil tegelikult on rooli katel. Külalised tulid, Magnus räägib edasi. Ühesõnaga, see läheb meil Simrigi driftiks ja Martini autosse tuleb ilmselt uus. Aga me hakkame siis otsast midagi kokku panema ja teeme väikse timelapsi. Vaatame siis, kui kiirelt meil läheb. Joo! Yes. Jäi mekaanikud. Kuidas läheb? Nii, see on ka paigas. Nüüd ongi see, et kui kõrgele ja kuidas. Very good. Nii, mis me alustasime siis? Kell 18.16 umbes või? Kell on 21.16 umbes ja meil on iste küljes ja rool ja pedaalid hakkavad minema. Ja see monitori mount on päris ulme. Kui sinna monitorid ka külge saavad, siis on ikka korralik jurakas. Vaatame varsti. Timelapse, kareliselt timelapse on nii igav, kui nii pikalt filmida, et ma ei tea, mis sellest sai. No natuke aega läks mööda, saate teada siis, või saite teada, et mis kell lõpetasid mehed ööstel kell 1. Said esimesed hääled. Ja nüüd see riig on siia nurka toodud ja Martin harjutab, mis sul väljas talv või? Siin on ka tuleb tund, jah. Kusjuures mängus on talv. Natuke aega mööda läinud sellest ajast, kui me seda kokku panime nüüd. Ja nüüd on mängu ka talv jõudnud kätte. Või on midagi meil settingutes jälle paigast? No aga kuidas Simrigi drift välja tuleb? Näed, spin. Tegelikult kui natuke käe soojaks ikka saad, siis midagi hakkab tulema. Aga naljakas on see, et nendest nii-öelda sul on sellest meelest puudu, mis siin käib nagu. Pepu meel on puudu. Pepu meelt ei ole ja siis sa lased, noh, sa ei taju mingid nurkasid ja asju nii hästi, aga sa hakkad kõrvade ja mingite muude asjade kaudu kompenseerima, aga selleks peab päris palju mängima. Harjutama peab päris palju, jah. Ma ei tea, ma ei ole üldse väga harjutanud. Üks õhtu siin harjutasime, aga sõitsin Riias seda pikernekit, aga no kokku väga ei linkinud ühtegi korda, aga esimese kurvi sai kuidagi selgeks, aga sealt edasi läks väga keeruliseks jälle.
aga vot selline värk on siis, et MT Shopist leiate kõik Simriigi asju tegelikult ja kui te ostate nüüd sealt asju, siis hetkel on käimas kampaania, kus te saate võita nii-öelda peaauhind on iPhone, mis see oli 15 või? iPhone 15. Ma iPhone'idest ei tea midagi. Ja kõrvalsõidud Kareli ja Martini autos siis selle aasta jooksul, et siukest 3 auhinda läheb välja. Kasutage MTS 2024 koodi, vahet ei ole, mida te ostate, lööge see kood sisse. Ostukorvis saate lisada, seal on sooduskoodi lahti, rajutate sinna peale, siis lisate sinna tõk MTS 2024 ja ostke siis kirjaklambrist kuni Simriigini ja ma ei tea, maailma kõige kallima asjani välja. Mis kõige kallim asi on MT-Shopis, et sealt vaadata? See ei ole vaatanud isegi, kindlasti päris suur. Ma otsin, mis on kõige kallim asi ja panen siia pildi, ma ei tea, mis see olla võib. Vot sellised lood on siin, et need kõrvalsõidud on väga eksklusiivsed, et me sellel aastal ette neid ei möönud, et me ei hakka neid võidusõiduauto ressurssi nii palju raiskama. Ja kuna Martin on arvuti taga, siis ta tahab teile surfsharkist rääkida, mida saab kasutada igal pool internetis surfamisel. Ma kardan, et siin on mul mingi viirus äkki sisse tulnud, kuna mul surfshark ei käi ja nüüd auto ei taha üldse. Esiteks on mängud talvetunud, kuidas üldse loogiline on? Mul on 26 kraadi suve konfitud. Vaata sinna poole äkkerid on sul sisse tulnud. Ja äkkerid on sisse tulnud, kuna selles arvutis ma ei ole veel surfsharki installinud. See on nüüd siis Simriigi arvuti. Aga ma soovitan teil kõigil seda teha, sest see kaitseb teid igasuguste pahalaste eest. Sinu andmed kõik on krüpteeritud, 2-kordselt isegi ja saad ennast panna virtuaalselt välisriiki, minna piiluda siis erinevaid pakkumisi, kas kuskilt mõni hind läheb odavamaks, mõni kallimaks, vaadata lennupileteid, vaadata Netflixist ja muudest streaming servicetest kõiki igasuguseid filme, mida Eestis tegelikult ei saa. Nii et siuke üks paganama äge programm, vaadake üle, et neid feature'id on nii palju, et ma võiks terve video sellest vist teha. Ikka kasutage Vampira sooduskoodi, see on kõik all description'is, lingid, asjad, vajutage sinna peale, saate otse surfsharki lehele, sestage koodid ja saate alla 84% või? On? Tavai, ma olen nüüd driftin siin talve Driftlandis 26 kraadiga. Ma tahan ainult pärnakat. Õige vend. Ega madalalt tulebki alustada. Täna ma olen autojuhi rollis esialgu. Me võtame presidendi paari proua peale, et Kareli ema isa viime nad Tartusse uhkele kaalale vaatama, kuidas poeg on saanud halbade või heade asjadega hakkama. No ikkagi heade asjadega, et saab mingi karika. Nii et võtame vanemad peale, teeme Paetoniga sõitu ja vaatame, palju siis Paeton kütust võtab Tartu otsa peale. Täna on siuke talvine ilm, et selgelt pilti ei saa siit, aga suvel teeme siis kunagi uue testi. Vaatame, kus me saame nüüd kätte. President peab ikkagi auto teistpidi parkima või te võtaks peale ja need asjad. On teil seal temperatuuri soovi ka midagi eraldi, et ma saan siit panna teile, mis teil seal on 22 ja 23 on praegu? Täiesti okei. Okei on jah. Raadiokanali soovi? Nii soovi kanali. Autojuht peaks vist vait üldse oleme sõitma, mitte tülitama seda presidendi paari. No kes presidendi kohalt väljub? Guten Morgen. Kes siin autos presidendid olid? Tanel ja esimene leedi Aigi või? Jah, just. Esimene leedi sätib veel või? Esimene leedi jah, ei ust ei tehtud lahti. Sa oled turvamees neil? Mind võeti lihtsalt esimesena peale ja siis ma mõtlesin, et ma olen ikka ütlen ette nagu viisakust. Sa oled turvamees neile? Ma olen turvamees. No, aga miks esimesel leedil ust lahti teinud? Või autojuht tegi või? Kaalujaotus pidi õige olema. Tal on soft close, aga soft open'id küll. Vaata nüüd, kus esimene leedi peab ise ukse kinni panema. Teil on ikka valesti kõik need asjad. Mis saab? Lähme sööma. Tahaks süüa? Tegelikult.
ja läheme edasi Pro-klassi parimatega. 3. koht Ragnar Viinapuu. 2. koht Aavo Vaida. 1. võitja on Karel Piiroja. Aavo peab kahjuks perekondlikel põhjustel puuduma, öeldi. Aga medal jõuab kindlasti temani ja karikas samuti. Teeme Pro-klassi parimatele veel ühe suure aplausi. Suur tänu! Ja läheme edasi Semipro Baltic meistrivõistluste parimate autasustamisega. Nii, auto soojas. Vaatad läbi ei valu. Ma panen jääd ka veits. Davai, läks. Teeme Semipro on Siim Oskar. Ei ole veel. Sa ei ole uus olnud. Sa olid juba näinud küll ju. See pool on nagu sinu juba. Katsu. Pool on minu ka, mis sa räägid. Ja siin on Oskar ka ikka. Me oleme nüüd pilti tegema. Igaüks saab teha. Martin ei saa, ta ei või. Siim Oskar. Anna Martinile ka, et ta tahaks olla seal poodiumil järgmine aasta. The next day.